Le temps a déposé dans les villes des lignées culturelles. Enregistrant l'histoire, elles sont des indications régionales importantes. Guidant l'avenir, elles sont aussi les racines spirituelles des populations locales. En suivant le fil d'un cerf-volant, nous arrivons à Weifang, capitale mondiale des cerfs-volants. Il y a plus de 2000 ans, le grand penseur Mozi fabriqua ici le premier oiseau en bois. Et depuis lors, Weifang s'est lié au cerf-volant. Le cerf-volant, symbolisant le bonheur, porte l'aspiration de l'homme à une meilleure vie. Des générations d'habitants de Weifang excellent à fabriquer des cerfs-volants à la main. De la découpe à la peinture, en passant par le collage, chaque étape nécessite une pleine concentration pour faire des cerfs-volants des œuvres d'art. Depuis l'Antiquité jusqu'à l'ère moderne, le visage de Weifang a déjà changé. Mais les cerfs-volants dans le ciel n'ont jamais disparu. Si le cerf-volant, porteur de rêves, est une tradition folklorique riche en imagination, ce qui suit est une culture toute différente, mais aussi particulièrement intéressante. Baoxing, le berceau de la culture du panda géant au niveau mondial, est surnommé pays natal des pandas géants. Le site touristique d'Enchigu du bourg Fengtongzai de Baoxing, à l'abri de la chaleur en été et du froid en hiver, est un trésor vert pour la reproduction des pandas géants. Les pandas géants à l'allure mignonne qui parfois se roulent par terre vous regardent consciemment ou inconsciemment, tantôt se reposent dans la forêt, tantôt grimpent aux arbres tranquillement. Ont des mouvements qui cachent à la fois de la naïveté et de l'intelligence. Les pandas géants sont dociles, élégants et discrets. Ils sont également extrêmement sympathiques et persévérants, incarnant la culture de vérité, bonté et beauté commune aux humains. Ils vivent aisément sur cette terre verte de Baoxing. Leur caractère discret et posé s'est aussi progressivement intégré à la culture de Baoxing, formant un caractère régional et une connotation culturelle unique, qui font la carte de visite de Baoxing et présentent la beauté de leur douceur. Les lignées culturelles des villes sont très variées. Elles peuvent être animées et intéressantes, mais aussi profondes et multicolores. Jingzhou, ancienne capitale du royaume de Chu, est une célèbre ville des trois royaumes. Le pays de Qingshu, avec ses champs fertiles et des rivières impétueuses, a donné naissance à l'élégante et brillante culture Chu. Des chants Chu romantiques et gracieux au bronze solennel et chargé d'histoire. Des lacs mystérieux et magnifiques, aux musiques et danses de carillons simples et classiques. De l'esprit d'initiative, revenir de loin en surmontant les difficultés, à l'esprit d'ouverture, intégrer les cultures étrangères à la Chine. De l'esprit d'innovation, étonner le monde par un seul exploit brillant, à l'esprit patriotique, avoir une racine difficile à arracher. Ainsi que l'esprit pacifique, seul l'arrêt des violences est un vrai exploit. Autant de symboles distinctifs de la culture Chu qui nourrissent cette terre par leur éclat et se fondent dans la culture chinoise pour illuminer le passé et le présent. Le patrimoine culturel de la Chine est aussi riche que les eaux du fleuve jaune irriguant les temps anciens et modernes. Une visite à Binshu, sur les rives de la mer de Bohai, l'état du fleuve jaune, invite à une toute autre expérience. Binshu est bordé au sud par le mont Changbai du Shandong, traversé par le fleuve jaune en son milieu et bordé au nord par la mer Bohai. C'est la ville natale de Sun Ce, maître des stratèges, et aussi l'un des berceaux de la culture du fleuve jaune. Le fleuve jaune représente l'accumulation et la libération de la puissance. S'il serpente et coule tranquillement, il incarne un esprit posé et serein. S'il avance avec un grand élan, il représente un esprit déterminé et indomptable. Quoi qu'il en soit, la majesté du fleuve compose sa propre force de caractère. Il s'intègre dans la vie humaine et éclaire le pouvoir de la pensée. Les habitants de Binshu, vivant dans les bras du fleuve jaune et nourris par ses eaux, ont déjà incorporé la culture du fleuve jaune pour ouvrir un avenir radieux avec sa puissance. La beauté de la Chine
réside dans la ville, et plus encore dans l'histoire et la culture de la ville.